Longkam lele atumsi hormu hortar ador kachini pu labangso alam abang ke hedi ahokpet. Mane hedi kero pente kachingdatsi keso hedi nangtum labangso alam abang arjulong thai pu mane. Mane ne kaningje ponji abang ke hedi non malom kopiloma APHLC along alam ya sarpo alangli Angtong Ingti Kathar abang jail jangchoklo. Lapen abang ke jail jangchok pen amat social media along abang ke hedi hur chudunlo labangso alam aputhak hedi Angtong Ingti Kathar aphan kopi pusi jail pondetlo police atum hedi labangso alam abang hedi ahur chudunlo social media along pusitame hedi. Sita ahur chudunlo sita asit pine hur chudunlo sita anuttin le post mate anuttin le video upload pusitame hedi Angtong Ingti Kathar alangli kopi a-case pensi jail kejang-ilo labangso alam abang hedi badu korte ingjir pusitame hedi than pon abang ave. Pine YouTube along le video le langdun pusitame hedi a-video ke dopiklo Angtong Ingti Kathar aphan hedi video kaselam renthe hedi anuttin a-channel along pusitame hedi upload repsi onglo. Sita anuttin a-channel a-video along le langdun pusitame hedi Angtong Ingti Kathar kopi athe pensi jail kejanglo lapen ke kopi a-case pensi jail kejanglo lapen ke halaso ahut kopi a-case kedo pensi non kenep longchek ma labangso alam lahai alam aputhak abang ke hedi badu akorte ingjir pusitame hedi badu a-YouTube channel along pusitame hedi lahai alam abang ke hedi than ponpe. Than ponji, kethan pon abang ke hedi Angtong Ingti Kathar aphan jail pen pajok serak nangji lapen abang ke we want justice la-an chotlo kethan ponji abang ke. Lapen abang ahalahai a-case abang lahai alam abang ke hedi badu korte ingjir batai hedi than ponpe mate chinidunde detlo ne mate koson ne lahai abang ke hedi than ponpe. Video ka-upload abang ke itum pen channel thedung thedung ta hedi upload lo sita a-case abang ke hedi than ponpe. Nangtum pusitame labang ke hedi theklong thai bom me video abang ke dopiklo Facebook along pusitame mate YouTube along pusitame hedi ka-upload abang dopiklo labangso alam aputhak hedi. Neli pen kipudam abang ke hedi just click through rate chot ma pu neli pen kipudam abang ke hedi. Mane labangso thumbnail mate labangso alam asapso le bonai dun te kelang abang doji mate ke-click abang doji lahan chonip tani. Mane ne kecheng ahut kaningje pon abang ke hedi longkam lele atumsi hormu hortar ador kachini pu abang ke hedi labangso alam pachon ne kaningje pon bai. Mane hedi kero pen hedi kachingdatsi keso pu hedi longkam lele atumsi hormu hortar ador kachini pu abang ke hedi thang chinidunde, thang chinidunde atumsi hedi chini la bateng lason hedi lason aphan mate. Mane hedi longkam lele atum hormu hortar mane hedi nahok damde pin, nahok damde pin atumsi hedi kachinidun ason do-o mate hedi. To lasi hedi pini lam arjan abang hedi pansi kangton jirpo atum lapen abang kadokave arat aphan pusitame hedi dome thakme kardom. Next video le aro itum chetong chu pame nang hedi ho, kardom.